Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil. Berita lemai tu dipun ke 170 iku orang kereja perintah negeri Sarawak enggau perintah besai nerima pingat Perkhidmatan Setia PPS di Bintulu sehari tu tadi. Basa nya disuaka Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Sama bela datai ba pengerami tu, Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom, Menteri ba Opis Kepala Menteri Datuk John Sikie Tayai, Sekretari Perintah Nengeri Datuk Amar Jaul Samion, Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal 2 Datuk Majang Renggi, Kaban Kunsil Nengeri Jepak Dato Talib Zulpilip enggau Residen Sitak Bintulu Datu Jack Amaluat. Pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS Grace John Lee bisi riput maya pengerami nya ke diatur ba Park City Everly Hotel Bintulu. Majlis penyampaian pingat perkhidmatan setia ini merupakan yang pertama kali diadakan untuk tahun 2022 selepas 2 tahun ditunda akibat pengeluaran wabak pandemik COVID-19. Penyampaian pingat ini bertujuan untuk menghargai jasa dan sumbangan penjawat awam yang telah berkhidmat dengan penuh taat, setia dan dedikasi. Bersama saya pada hari ini berlintas langsung di Hotel Park City Everly Bintulu yang akan menyaksikan seramai 170 orang penerima daripada 10 buah jabatan yang merangkumi Kerajaan Negeri Sarawak dan Persekutuan untuk menerima pingat perkhidmatan setia yang akan diserahkan oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Saya Grace John Lee bersama juru gambar Faris Alfian melaporkan untuk Buletin UKAS. Berita nangkan ketu. Perintah Sarawak dia tu benuang belabuh nyedia ke atur enggau pelian nyemetak dikena ngangkat ke baru industri dagang temuai di negeri tu. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Dato Seri Abdul Karim Rahman Hamzah Mada Upis Menteri ia dekat menjadi ke Pelin Besai Dagang Temuai Sarawak ke-13 2021-2035 bulan Mac tu dikena nyukung Pelin Pemansang Udah COVID-19 PCDS 2030. Ia madah pelinnya ngemerat ke sektor dagang temuai dikena nyungka ke pengerembai serta nyuman ke sektornya lalu mata penatai temuai ari menua bukai enggau cara berenggat. Fokus kita pada masa ini dan sebelum ini juga, kalau kita lihat siasat dan sebagainya adalah lebih kepada pelancong domestik. Tapi nampak gayanya keadaan sudah makin pulih, confident level of people seems to be getting better dan pengerusi National Recovery Plan Tan Sri Muhyiddin Yassin pun dah mengatakan bahawa mungkin bulan Mac kita akan buka sempadan kita. No more quarantine, tapi asalkan pelancong-pelancong yang datang itu are fully vaccinated. Once we have reached that stage, I believe people will slowly start to come in. It will not rush. It will not suddenly melompat naik. Ia berjaku munyinya maya awam media udah bertuai ke awam Komiti Malian Temuai Sarawak STSC 2022 di Kuching kemari. Datuk Seri Abdul Karim menggak mada sida dia tu benua ngadu ke pelian mulai ke pemana industri dagang temuai seni ngau main asal dengan sukung sida ti berjalai ke pengawal industri dagang temuai. Tu nyeng kaum nempak pengandal bak bala temuai berpelasar ke atur Operation Standard SOP ti teriat Kimpian Sia Sito 1.0 enggau 2.0 dikena ngelaku ke dagang temuai dalam negeri, Kimpian Package Insentif Pelawat VIP enggau Sia Sito Sarawak Plus. Berita di Lawas, projek ngagak Sepital Lawas enggau Klinik Lawas ke baru dia tu dipecalai ke ngemujur. Sapit Menteri Pengerai 2, Datuk Aaron Ago Dagang Mada, ia empu dah datai meda dua iti projeknya, lalu andal projek boleh ditemu bak timpuh ke udah diletak. I think they will be completed in time dengan apa yang kita telah telah dikatakan oleh kontraktor dan juga JKR Sarawak. Di sana adalah di bawah JKR Sarawak. And then of course kita juga melihat klinik yang lama, hospital yang lama memang perlu amat. Perlu dibina bangunan yang baru di mana fasiliti baru amat diperlukan di kawasan ini. Iya bejaku munyi nya maya dirandau ba aum media udah ke ngabas projek Sepital Lawas kena Hari Satu tu tadi. Bekaul enggau projek Sepital Lawas, Datuk Aaron madah kediri berasa lantang ati udah ke mending penerang sentang projek nya lalu ngarap ke ulih ditembu ba taun 2024 baka ke dilanggur sebedau tu. Sekarang ini kita pun telah dapat taklimat di tapak baru Hospital Lawas. Ya. Di belakang ini kita melihat progres masih dalam peringkat awal, piling still going on dan kita dah fahamkan completion date dalam tahun 2024. Nambah ke jaku iya, iya madah diatu semua projek perintah ba serata menua benung napi isu suntuk orang gawa kelimpah berpenanggul ba kereban projek ketegal pandemik COVID-19 enggau gaya hari. Ba perkara bekaul projek Sepital Lawas, sebedau tu diletak tembu kena 26 Disember 2023 tang dilanjar baru ngagai 24 Februari 2024 ketegal pandemik COVID-19. Ba aum media ke sebaka, Sapit Menteri Perengka Pengangkut Dua Dato' Henry Sum Agong madah ke projek ngaga Sepital Lawas bekena ke timpuh lama nyau ka 10 tahun. Ketegalnya yang ngarap ke pengawa ngaga projek mujur serta nadai berpenanggul lalu tembu nitih ke pengelama ke udah diletak ketegal ngira rakyat. Dengan begitu, saya berharap projek ini akan dapat dilaksanakan dengan secepat yang boleh. Tentulah ada permasalahan di sana sini dan permasalahan itu harus dicari penyelesaiannya supaya projek yang baik ini untuk rakyat. Dulu harinya ia ngau Dato' Aaron Ago Dagang mendiang ke penerang bekaul ngau projek ngaga Sepital Lawas ngau Klinik Lawas ari UPS Kerja Raya JKR Sarawak. Di Bintangor, Kaban Kunsil Negeri Meradong, Dato' Ding Kuang Hing, udah datang ngabas pengawal ngagak projek Stadium Basketball Bintangor renggat kedua kena hari Satu tu tadi. Projek Transformation Menua Pesisir RTP-nya berkena ke ungkus 1 juta ringgit ari Perintah Sarawak. Dato' Ding mainnya ngenatai ke jaku terima kasih ngagai Perintah Sarawak ke udah ngemendar ke agih belanja dikena ngagak projeknya. Ba perkara bekaul yang madah ke pengawal ngagak projek RTP dekat bertandu ketegal pementas Kepala Menteri Sarawak ti cakah nentu ke projeknya di penyadi yang kaum di Pelilih Meradong. Berita nangkan ketu, Kaban Kunsil Negeri Katibas, Lidam Asan, udah ngulu lalu berjadi program berjual Malaysia Sebilik ke diatur 2 hari berunggu di Suang kena hari 6 tu tadi. Programnya sebagai risau perintah dengan UPS Menteri Dagang Dalam Negeri ngau perkara pembeli barang KPDNHEP ngagai rakyat di menua pesisir boleh berbeli ke barang engau rega ke murah. Lidam mayanya berterima kasih ngagai Menteri KPDNHEP Datuk Seri Alexander Nanta Linggi tinggal pun ke penemu nengkebang programnya lalu ngarap ke program uliah ditandu nyentuh dudi hari ila. Ari Siti Lidam gak dipebasa menjadi ke program perangsang pelajar ungkup nembiak SMK Suang ke ngambi peperiksaan Sijil Pelajaran Malaysia SPM. Ba programnya yang beri cakut perangsang ngagai bala nembiak madah ke semina nengah pemujur pelajar sidak ulih ngubah tikas penghidup diri diri sebilik ngau bangsa jemaah ila. Di Bintulu, kontraktor ke ngagak projek parit di Jalai CBU di Ansak ngerumban pengawak sidak ngagak engkelebat ba jalainya dikena nyeliah ke penusah Jalai Sekut. Kaban Kunsil Negeri Tanjung Batu, Johnny Pang Leong Ming, ke udah datang ngabas taba projeknya kena hari Satu tu tadi, madah ke jalai dia bala sekut lalu mesti diputar engau lengkas. Sebab saya ada receive banyak komplain dari public. Cakap ini road sudah block. Tadi saya ada call consultant ini DID, DID punya pejabat sama kontraktor. Datang situ, tengok ini cepat. So saya mau dia cepat-cepat bikin. Untuk bukan pagi, siang hari, malam pun mau kerja. Sebab ini kerja hari-hari. So this is very bad to the public. I understand. So I tell them, kasih dia orang overtime lah. Dia tak masalah. Kelimpah ari nya, iya mega ngarapka kontraktor nambahka agi pemayuh orang gawa ngambika projek ulih jampat ditembuka. Johnny bela berandau enggau kontraktor minta sida ngaga siti agi jalai kelimpah ngemesaika jalai dia ketegal tuju ke sebaka. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Sima Tawil. Berita ke sila agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Selamat malam.